Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa thoob plaws lub qab ntuj khwb no na. Zoo sab tau ntsib mej hnub no, tshwj xeeb yog cov phooj ywg kwv tij neej tsa uas tuaj saum YouTube hab kuv cov phooj ywg kwv tij neej tsa nplua nuj nyob rau teb chaws nplua nuj, zoo sab tau ntsib mej hnub no. Kuv tuaj hnub no kuv yuav lug tham txug peb cov kwv tij Moob nyob rau lub ntuj qub qab na, es peb khwv noj khwv haus peb khwv li cas. Kuv coj lug tham rau mej no na. Kuv tham no no ces kuv muab qhov tseeb lug tham xwb. Es leej twg txawm nyob rau lub neej li ntawd los tsis txhob muab coj lug chim. Ntawm no yog peb uas tuaj cov zog saum YouTube tham pem sib qha koj lub neej nyob tom ntuj qub qab no li cas, kuv lub neej nyob lub ntuj vam meej nyob li cas xwb. Peb coj tham pem saum YouTube xwb, mej tuaj hnov los mej txhob chim txhob tu sab, kuv tham raws qhov kuv pum hab kuv paub qhov tseeb xwb. Nyob rau peb lub ntuj qub qab no no mas peb khwv noj khwv haus mas lub neej no mas nws tsis zoo ib yam hab nws txawv. Tab sis mas kuv muab xam lug muab lov loov lub no mas muaj peb hom khwv na. Peb cov uas nam txiv kwv tij phooj ywg Moob es nyob rau ntuj qub qab es tau txuj hauj lwm thib ib los yog hoj thib ib no no mas yog hauj lwm yam no lam thab npas ua tus nplav koj, ua tus muab nyaj yug koj na. Txuj no hauj lwm no no mas yeej has tshab los has tas koj tau txuj hauj lwm no ces koj yeej tsis txom txom nyem heev, kuj tsis muaj muaj heev hab, nws tsuas noj nyog nyob nyog li lub teb lub chaw xwb na. Nws tsis ua rau koj nplua nuj taug, nws tsis ua koj txom nyem taug, tsuas nyob taug li lub teb lub chaw. Koj tsis muaj ib pob nyaj luj luj tas poj no koj khwv es tau lus, es koj coj lus faj lawm thaj nab qhas, tsis muaj li ntawd na, tsuas txaus noj txaus haus, kaav koj ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, ib xyoos dhau ib xyoos zoo li ntawd xwb. Tab sis cov nam txiv kwv tij neej tsa uas nws tau txuj hauj lwm no no ces nws yog cov uas nws paub taab no xaiv zog, nws txuj kev kawm ntawv, kawm ntaub kawm ntawv los nws kawm mus dleb zog, ces ua rau tej me tub me nyuam nws uas taug tau los yog tsuj tau nam txiv tus neev taw na. Tej me tub me nyuam nws kuj yam no rau sab kawm ntawv, noog lug na, nam txiv has, nam txiv txhawj qhuab txhawj qha ces tej me nyuam noog lug, hab tej ntxhais los yeej kawm ntawv tag, tej ntxhais los yeej tau txuj hauj lwm zoo hab, los yog tej ntxhais kuj tau tej quas yawg zoo hab, tej tub los kuj tau tus nyab zoo hab, tau hauj lwm zoo na. Ces hoj no yog hoj uas zoo nkaus li, kuv cuag li kuv yuav qhuas kom peb cov Hmoob yog tau txuj hauj lwm no no ces zoo nkaus li nws txawj xav zog. Kuv yuav mus has txug txuj hauj lwm thib ob na. Txuj hauj lwm thib ob no no mas cov uas kwv tij neej tsa Hmoob uas tau ib txuj hauj lwm nyob rau company na, hauj lwm nyob company, cov li no no mas uas muaj nyaj na, muaj nyaj, muaj nyaj taug hab nplua nuj taug, yeej muaj ib pob nyaj coj mus tso rau tom thab nab qhas los yog muaj ib pob nyaj coj lug qhwv ca na. Hab tsis tas li ntawd, lub neej los yeej zoo zog hab, lub neej yeej muaj zog hab, tab sis tej me tub me nyuam no ces muab has lug no ces tej me tub me nyuam kawm ntawv tsis tshua sab hab kawm ntawv tsis tag. Tej tug ces cia li kawm txug yam no high school, hoob yim hoob cuaj tej ntawd xwb ces cia li yuav quas puj los cia li yuav quas yawg lawm. Cov no ces cov me tub me nyuam zoo li no. Ho kuv yuav lug has txug hoj, yog txuj hauj lwm thib peb na. Txuj hauj lwm thib peb no no ces yog txuj hauj lwm uas peb cov nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tau coob tshaj plaws nyob rau ntuj qub qab. Txuj hauj lwm no ces txuj hauj lwm nyob ntsuab laj ntsuab teb, khwv noj khwv haus tim daim teb na. Es yam no muab lub nraub qaum coj lug zab tshaav, muab ntsej muag coj mus txhab aav na. Txuj hauj lwm no no ces peb cov nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ces yam no tau txoj hauj lwm no ces yog cov coob dlua na. Mas cov uas tau txoj hauj lwm no no ces kev khwv noj khwv haus no ces yeej uas muaj nyaj hab, tab sis yeej tsis muaj npaum li cas hab, nplua nuj tsis tau hab. Tsuas yog has tas tau pluag mov coj lug noj xwb, ho pluag nqaj qaab lug noj no ces noj tsawg dlua na, noj tsawg dlua. Tab sis pluag mov no ces yog has txug pluag mov xwb no ces yeej tau noj hab. Tab sis yuav has txug pob nyaj yuav coj lug tsim kuv yus lub neej no ces yeej poob qaab zog hab, yeej zoo nkaus li yam dlaab tsi kuas yeej tsis tshua dlus cev zog hab na. Ho tau txoj hauj lwm thib peb no, yuav lug has txug rau ntawm cov miv tub miv nyuas na, cov nam txiv kwv tij neej tsaa uas tau txoj hauj lwm thib peb no na, mas cov miv nyuas no no mas puab yeej tsis tshua yam no mob sab qhuab qha tej me nyuam na, tso tej me nyuam ywj pheej, yuav xav moog kawm ntawv los moog, ho tsis xav moog kawm ntawv los yuav nyam nyob los kav lam li tsis has li. Tsis tas li ntawd tej tug mas yog muaj me nyuam coob coob no mas tseem kom tus hlub tawm ntawv es lug zuv tus yau hab, tseem tsis pub tej ntxhais moog kawm ntawv, tseem muaj qhov xaav has tas tus ntxhais ntawd ces yog ntxhais qhua, yus yam no tsis ca nws lug ua rau yus noj tam sim nuav ces lwm hnub ces nws mus yuav quas yawg lawm ces yus tsis tau zug noj no tseem xaav lub neej li nuav ces tej ntxhais lawv tseem muab tshu tawm ntawv lug. Qhov ib qho ntxiv hab os, cov uas tau txoj hauj lwm thib peb li nuav no mas tej tub na yuav quas puj no ces tus txiv yeej tsis pub cov me nyuam tawm tsev li na. 10 tug tub no ces yuav tsum ua 10 lub txaaj koom nyob tuaj lub tsev ntawd xwb, ces coob coob cuag li na. Tsis tas ntawd tus txiv los tseem muaj nas luj nas yau hab lauj, tej tug tseem muaj txug tsib tug quas puj los tseem muaj txug xyaa tug quas puj hab, ces nyob tuaj lub tsev cov tub cov nyab hab no. Rau li nuav ces lub tsev no ces txaaj li txaaj xwb, tsis muaj chaw rua qhua nyob li. Ho pluag mov noj no ces thaum noj mov no ces ib leeg ib lauj kaub mov, ib leeg ib lauj kaub mov, nas luj los ib lub, nas ntsaab los ib lub, nas yau los ib lub, tus nas yau nas yau nas yau los ib leeg ib lub lauj kaub mov hab, tej tub tej nyab los ib leeg ib lauj kaub mov hab. Tab sis pluag zaub coj lug tsuas dlawg noj ntawd ces noj ua tuab taig xwb os. Txhais tau has tas mov ces nyag nqag nyag le, tab sis mas zaub no ces suav dlawg noj tuab taig koom yuav tuab taig, tab sis suav dlawg nyob ib lub tsev xwb los na. Ces thaum noj cov zaub los ntxuag cov mov ntawd no ces xuaj laim ces yeej tsis tshua txaus noj, vim has tas suav dlawg coob coob nyob ua ke, muaj nas luj nas yau tub nyab lauj xeeb ntxwv lauj no ces yam li tuab pob mij xwb ces coj lug haus tuab lauj kaub ces tsau kua ntab nplag ntawd ces npaws teg puav zaub pom yog tej lub zaub pob muab txhoov rau kuv xwb pom ces tsau kua nta lag rau xwb ces dlaus rau cov phab ces ib leeg ib dlai leeg ib dlai ces taag lawm, ces yeej noj tsis tshua txaus yus lub raag lub zug pes tsawg. Tab sis mov no mas yeej nyag muaj nyag ib lauj kaub no ces yeej txaus noj mov, tab sis mas cov zaub coj lug ntxuag na mas koom noj ua ib taig xwb no ces tsis txaus noj. Mas cov neeg uas tau txoj hauj lwm thib peb no no mas lub neej no ces zoo nkaus li uas has txug kev txawj kev ntse no los yeej poob qaab uas cov kwv tij neej tsaa uas tau txoj hauj lwm thib ib hab thib ob ntawd hab. Mas peb cov Moob no mas tam sim no mas cov coob nyob rau ntu qab mas tau txoj hauj lwm thib peb no na. Mas tej me tub me nyuam mas cia li tso ywj pheej li, xaav kawm ntawv los kawm, tsis xaav kawm ntawv los tso lug nyob tom vaj tom tsev li. Nws zoo li nuav. Hab tsis tas li ntawd cov tau txoj hauj lwm thib peb no mas nws tsis muaj nws lub hom phaj ca has tas nws lub neej nws yuav ua li cas li na. Tsuas yog has tas hnub no kaj ntug ces moog teb, tsaus ntuj ces lug teb lug ces pw ces tsuav ntsuag, tsuav ntsuag tsuag tsuag ces muab ab ces no xwb. Ces tus ntawd luj, ces rov qaab tsuav ntsuag rov qaab muaj tus thib ob no xwb, tuab ntwg li no xwb. Ces kaj ntug ces moog teb tsaus ntuj ces lug, zoo li no nkaus xwb. Hab ib qho ntxiv os, cov nam txiv kwv tij neej tsaa uas tau txoj hauj lwm thib peb no na, mas mov noj los yeej tsis tshua kaav ib xyoos na. Vim tas ib xyoos no muaj 12 lub hlis ces Yus ua daim teb no ces yuav tsum koob kom txaus noj kom ob lub hlis ntawd no ces cov li txoj hauj lwm thib peb ces mov tsis tshua nceev kom ob lub hlis. Tej thaum xwb rau lub hlis ces mov twb tag lawm, ces qhov tsis tshua tau zoo noj no ces yog noj qos xyaw mov ntau, pluag noj pluag haus yeej ib nyuag tu ncua zog ntag. Na kuv yeej has li hov, kuv yeej has qhov tseeb. Kuv pum ib tus kwv tij Hmoob na, nws muaj xyaa tus quas puj na, nws muaj xyaa tus quas puj mas, xyaa tus quas puj ntawd no mas tau cov quas puj uas nws tsis teem kaus loos no xwb na. Nws yog ib tug neeg uas teem kaus loos tab sis nws yuav xyaa tus quas puj, tab sis mas cov quas puj no ces cov uas 50 hab cov 60 nkaus xwb. Ces nws nyob tuab lub tsev li kuv has no na, nyob tuab lub tsev li kuv has no. Ces tsuas paub has tas cov txaj ces puv nkaus, cov txaj ces puv nkaus pem hauv tag na. Lub neej no ces kuv yeej xav tas xyaa tus quas puj ntawd ces ntshe ib lub vij ces nws mam li ncig rov qab los txug nws tus quas puj ntawd na. Mas zoo saib, saib mus saib lug los mus nkaus li nws tsis tshua peem. Yog ho saib mus saib lug no yog tas ua cas mus nkaus li ib tug huab tais Thaib hab no na. Mas qhov no kuv coj lug tham rau mej mloog li no. Es hnub no kuv lug tham peb kwv tij neej tsa Hmoob lub neej nyob rau ntuj qub qab pub rau mej mloog hab mej paub li no xwb. Yam no peb mam rov qab sib ntsib dlua. Nyob zoo mej, thaum kawg no thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tug, ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Kuv yog Kub Xyooj.